Yang parah dari sebelah sini apa sini ya? Yang kaku sekali. Oh ini ya. Iya kayak. Oh, agak sana miring sedikit. Oh, iya. Ya, Nggak usah buka banyak. enggak usah. Licin. Ya. Yang ini. Ya kalau begini dikit ya sakit enggak? Enggak. Enggak ya. Tapi untuk noleh kanan kiri sakit enggak? Enggak juga. Agak di sini agak sakit. Kalau noleh Tapi enggak sakit sekali. enggak sekali ya. Kayak agak kaku gitu ya. Nah, di sini ada rasa mengganjal enggak? Yang Rasa mengganjal. kalau nengok Enggak kalau misalnya gerak-gerak yang pas sakit gitu. Pernah mengganjal enggak sini? Ganjal. kalau yang terkancing itu Iya, pernah. Iya. ganjal itu rasanya. Allah.